Абу ХӀурайрат вуй, Дела реза хила цунна, цо дийцина ду иза, достоверно ду иза. ЛадогӀалаш, чӀогӀа хаза кхаъ бу хӀара. إن في الجنة, ялсаман чохь, نهرا, цхьа татол ду боху. Ялсаман чохь татол ду боху, и татол мел деха ду хьуна аьлча, طول الجنة, ялсамане йохалла мел ю, иштта деха ду и боху. Аллаху акбар, олий. Вовшийн тӀебирзина а бовлуша, оцу хин йистехьа мехкарий хир бу боху. ХӀун деш хир бу уьш цигахь? يغنين, мукъам олуш. ТӀаккха шаьш хаьттира: يا أبا هريرة, хӀай Абу ХӀурайра, وما ذلك الغناء? И хӀун мукъам бу цара бийр берг, элира. Оцу меттехь тӀаккха Абу ХӀурайрас олу: إن شاء الله التسبيح, субхьаналлахӀ эр ду хьуна цара мукъамехь. التحميد, алхьамдулиллахӀ эр ду хьуна цара мукъамехь, Далла хастам бийр бу хьуна цара мукъамехь. والتقديس, Дела шеца хилла там болуш долчу хӀуманах цӀанвийр ву хьуна цара. Юха-юха Дела хьеста а вийр ву хьуна цара боху. ТӀаккха вопрос: если мукъамехь Дела хьахавар хьарам хилча, бидӀат хилча, ялсамани чу гӀур дуй и? Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам: كل بدعة, дерриге бидӀат, ضلالة, тилар ду хьуна боху. وكل ضلالة, дерриге тилар, في النار, жоьжахати чу гӀур ду боху. А иза ялсамани чу ма дахана, значит, и бидӀат дац. Мукъамехь Дела хьахавар ялсамани чохь хир долуш ду, иза бидӀат хилча, и мегаш ца хилча, ялсамани чу даха йиш яц цуьнан. КхидӀа шуна, уггаре хазачу эшарца царна эр бу хьуна цара и мукъам боху. Уггаре хазачу мукъамца нахана дӀа а хезаш. Оцу наха эр ду хьуна, хӀун эр ду? ХӀокху ялсамани чохь цул хаза хӀума дан а дуй те, эр ду боху. Аллаху акбар. ХӀокху ялсамани чохь цул хаза хӀума дан а дуй те, эр ду боху цара. Оццул чӀогӀа и мукъам хаза болуш, и мукъам дона дегне самукъадоккхуш и мукъам болуш. ХӀун мукъам бу иза аьлча, шена чохь дона Дела хьахавар долуш, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Делан хаза цӀе яккхар долуш мукъам бу-кх иза. Цундела цо хӀун гойту аьлча, и мегаш хилар гойту. И мегаш хилар гойту, веза хилла Дала Ша декъала дойла вай.